Repo. Tibalin, meron dun oh. Down. Barbanas Maxim. Passeggio da sola per le strade, guardando attentamente i monumenti. La classica straniera con un'aria strana che gira stanca Bandito tutta sa akin. la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino. Sembrava a prima vista tanto per benino. Si offre a far da guida per la città. Pedro. Nice. Ayun oh. Okay, dalawa yan ah. CJ kaya ba? Pa-revive. Ayun, nice. Teka lang. Sige. Nasa truck ako. Sige, revive muna. Ay, gago. Low. Nagil. Pero may nasa taas nyo ah. Pero malilikuran ko na. Meron sa baba. Altro che ragazzino che Taka per ko. Sige, focus kayo sa baba pre. Patay na yung nasa taas. Teka lang. tante volte a veder le stelle, ma non ho visto niente di kita ko. Nasa may kotse. Pedro, praticamente il meglio di San Low. Pedro, Dead. fidati di me. Wait lang boy. Kuha ko pwesto. Nag-repo ako eh. Meron sa taas niya. Il meglio di San Gago. Pedro, fidati di me. Pedro, Sarap mo. Sige, Rush, tinutulungan ka Rush. Low na yan. Sige. Wala akong vision. Ito pa sa baba ko, yap. Sa baba ko, yap. Ito. Sige, eto yan. Ayun na, down na. Patay. Meron pa ulit, bumaba din sa akin sa dati. Kita ako. Tutuloy ako. Patay. Hina sa akin. Pedro, Dapat na yun sa akin. Patay ako. Nasaan? Ay, meron siya. Likod mo. Wala na sa akin. Patay. Saan ka diba? Meron sa high ground ah. Wala akong pang-heal. Mali yun nasa ano ko. Deviant ko. Saka ano. Dito kaya.